Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. E kaya na iVola Tabu na Same 118:24. Oqo na siga sa lesi ko Jiova, meda reki ka meda marau kina. Tukuna tiko na vosa ni Kalou na Efeso na kena wase e 2 na tikina e 8. Loloma ga ni Kalou dou sa vakabulai kina, na vuku ni vakabauta, sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na gone yalewa, vei kemuni ragone, vei kemuni na lewe i Viti, ko ni sa dau nanamaki mai na noda gauna vakamacawa, na Miracles Do Happen, e rogoci ka saravi ena Mai TV. Dou ka marautaki, dou ka taleitaki ni da dau lai rogoca na veika vivinaka ko ni dau lai vakauta lesu mai na nomuni dau vakavinavinakataka ena kena vakayacori tiko na program oqo ena siga edaidai. Ko ni sa kidavaki tiko na veiwekani lomani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Dou ka marautaki dina ni rawa me keimami tiko yani ena nomuni loma ni vale. Vei kemuni na vakasama tiko mai na talevoni veikauyaki, me vaka tale kina vei kemuni ko ni tiko sara mai na taudaku kei Viti. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula, vakayadra tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Au nanuma meu na vagolea tale tu ga na vakavinavinaka kei na vakabula, na vakayadra ena vuku ni valenivolavola ni Mai TV, na director, Mr Stanley Simpson, vaka tale ga kina vua na CEO, Mrs Rachel Vulaono, ena kena rawa ni biu vata tu na program oqo me mai saumi, me rawa ni qaravi kina na lewe i Viti ena mataka ni siga edaidai. Vei ratou kece sara na ilawalawa, na crew ni Mai TV, eratou veitosaki tiko na program oqo, rawa mo ni qaravi tu kina ena mataka ni siga edaidai. Au vakayadra, vakabula tale tiko ga vua na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ni yadra vinaka, ni bula vinaka talatala qase, na mataka vinaka ni siga edaidai ena kena rawa me saumi na program oqo, na program ka ra vakayacana ka biuta tale ga na Kalou ki yalodra, mo ni qaravi kina na lewe i Viti ko ni sema tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na turaga bale ni noda vanua, na yasana 14, sa vakabula tu ga yani, vakarorogo beka mai na yasana o Lau i cake, vaka tale ga kina na yasana 14 ni sema tiko mai na mataka nikua, na veikorokoro, na koro turaga, na taoni lalai, na nomuni loma ni vale, o ni sasamaki tiko beka na marama, se na itavi cava ko ni vakaitavitaki kemuni tu kina, ka ni donia tiko mai na noda program vakamacawa. Au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakayadra tiko yani, vakabula tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga edaidai. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai na taudaku kei Viti, ka ko ni sema tiko mai na ivolamata, sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani na vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Esia, na muaicake kei na muaira ni veiwa balabalavu mai Niusiladi, dou sa bula vinaka ena mataka nikua. Na wasa Pasifika, bula vinaka na mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu na mataka nikua, se o ni sarasara tiko beka mai na bogi, se yakavi, se mataka lailai, se siga levu, se tagi vata, na noda vanua lomani o Viti, sa vakabula, vakayadra tiko yani na mataka nikua. Na Miracles Do Happen era vakatokayacataka na qase levu ni soqosoqo lotu, na cakacaka mana ni Kalou. Kevaka o se bera vakadua ni o se qai matai ni gauna o sarava kina na program oqo, e vakatokayacataki tiko na Miracles Do Happen, na nona cakacaka mana na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sotava tiko beka na dredre, o tavutu tu beka, o tao tu beka na mataka nikua, soli vei keitou dua na aua, turaga kei na marama, na veisau na nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga na mataka nikua ni vakarau meda na vavaca yani na noda program oqo ena loma ni dua na aua oqo, na masulaki tiko na vanua, na matanitu, na lotu. Sa na oti ya sa na qai dola tiko na talevoni dabe, vaka tale ga kina rawa ni o ni text mai na talevoni veikauyaki se na nomuni mobile. Meda na cabora vata, meda na masulaka vata na noda ulutaga ni da kila tiko ni dua tiko na nuinui, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu na kidavaka tiko na noda rua na noda italatala qase era digitaki mai ena mataka nikua me keitou na mai veiqaravi kaya ena loma ni studio oqo ka ituraki ena mataka vinaka nikua. Au na vakabula vakayadra tiko vei talatala qase Iliaseri Varo, ni sa bula saka. Mai na veiqaravi tiko na zone o Navatulevu na mataka ni siga edaidai, kidavaki tiko na nona bula na mataka vinaka nikua. Vaka tale ga kina na bula ni talatala qase Atunaisa Ratawaki, bula vinaka saka. Mai na zone o Vugalei na mataka nikua. Da vakavinavinaka vakalevu. Sa i rau na italatala, keitou na veitomani tiko yani na mataka nikua. Vei kemuni na sema tiko mai na mataka ni siga edaidai, rawa ni o ni veitaratara mai na talevoni, se o ni text mai na talevoni veikauyaki ena mataka nikua, ni da duavata tiko ena program oqo na Miracles Do Happen ena mataka ni siga edaidai. Ko gona turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, ena mataka nikua, ni na bera ni na dola tiko na talevoni, rawa ni o ni veiqiriqiri mai, rawa tale ga ni o ni text mai na mataka ni siga edaidai, ena masulaki tiko na vanua, na masulaki tiko na matanitu, na masulaki tiko na lotu. Sa na qai dola tiko yani na talevoni ki vei keda, meda qiri mai, meda, nomu itavi na qiri mai, nomu itavi na tukuna mai na nomu leqa. Neitou itavi na veimasulaki. Na Kalou duadua ga o koya oqo ena qai cakava na veivakabulai ena mataka ni siga edaidai. Ko gone turaga kei na marama, vakadua tale, sa vakavinavinaka tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ni da mai sema tiko na program oqo ka na Miracles Do Happen. Nuitaka na loma ni dua na aua oqo, na Kalou ena cakacaka mana ki na nomu bula. Ke drau dabe vakaveiwatini, dabe vakamatavuvale, se o cegu tu beka mai na nomu cakacaka ena vuku ni mate, veitauvi e tara tiko na noda vanua, mataka ni siga edaidai, vakabauta, vakadinata. Lewe rua se lewe tolu dabe, cavuta na yacana. O koya sa tiko na keda maliwa ena mataka nikua. Ni na masulaka tiko Talatala Qase Varo vei keda na vanua, sa na qai masulaka o Talatala Qase Atu na mataka ni siga nikua, Atunaisa Ratawake, na masulaka tiko vei keda na matanitu, sa na qai masulaka tiko vei keda na lotu na mataka nikua. Duavata mai, ni da na masulaka tiko na tolu na tu ulutaga oqo, ni bera ni da na veimasulaki raraba tiko ena mataka nikua. Bless taki keda na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Talatala Qase. Emeni. Turaga, keimami tacake na ruku ni yavamuni tabu ruarua ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu na draki, vinaka vakalevu na veika o ni vakarautaka me baleta na siga nikua. Vola Tabu e kaya, e sega ni dau lekaleka na ligamuni mo ni dau ena veivakabulai. Sega ni bibi na daligamuni mo ni rogoca na neimami masu. Sa masu na vanua lomani o Viti vei kemuni. Turaga, keimami sa laveta vei kemuni Turaga na yasana e 14. O ira na veiliutaki Turaga, na veikorokoro, na veitikina, na veiyasana, na masulaka na noqu Kalou, nodra bula taucoko na veiliutaki. O ira na tui, o ira na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, liuliu ni veitokatoka, o ira na valenivolavola ni veiyasana Turaga me veiqaravi ena veikorokoro na noqu Kalou, na kena veiuciwai, na veibaravi na noqu Kalou. Ni bless taka na bula yadudua Turaga, me yaco na gauna Turaga o Viti me kilai kemuni, o Viti me veisau, me qaravi kemuni duadua ga vakayalo vakaidina ena siga vinaka nikua. Au sa masu na noqu Kalou me na oti na veiqaravi Turaga, me na kaya vata ga o Viti ni kalougata ga na tamata e vakararavi vei kemuni ka sa nuitaki kemuni duadua ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na yasana e 14, vinaka vakalevu na matanitu vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga, Tovata na noqu Kalou. Turaga na noqu Kalou, e matata vei kemuni na nodra bula na tui, na nodra bula na turaga na marama, cauravou na goneyalewa Turaga, na veika keimami lako curuma tu ena siga edaidai. Keimami sa laiva ga ki na qeteqete ni ligamuni Turaga. Ni veisotavi Turaga na nodra bula na gonevuli Turaga, na veika keimami lako curuma tiko oqo Turaga, na veika e dredre tiko e vuravura Turaga, e rawarawa duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga o Viti, vinaka vakalevu Turaga kei na veiyasana, kei na veitikina Turaga, veikorokoro Turaga, me dua na matanitu, dua na vanua, noqu Kalou, me kilai kemuni sara vakavinaka, vakayalo, vakaidina ena siga vinaka nikua. Oqo saka na levu ni masu e cabori kina na vanua lomani o Viti vei kemuni. Masu ena vakamolimoli, laveti, rokovi tiko ga kina yacamuni, Jisu na iVakabula. Turaga Jiova na Tama ni yaloi keimami vakalomalagi, keimami tacake tale vei kemuni Turaga na vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na gauna oqo Turaga, sa cabo oti na matai ni masu. Mai veitomani Turaga na ikarua ni ulutaga ni masu na noqu Kalou ni siga edaidai, na kena nanumi na neimami bula ni matanitu ki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni vosa. Moni kaya Turaga na nomuni tamata o Tevita ni kalougata na matanitu e vakalou tiko vei Jiova. Kei na mataqali kemuni sa digitaka me nomuni votavota na mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga au sa masu, au sa nanuma vei kemuni Turaga na nodra bula ko ira veiliutaki. Loma ni neimami matanitu Turaga, na Turaga na peresitedi, nodra bula, nodra bula ni matavuvale Turaga, valenivolavola liu ni veiqaravi, sa masulaka vei kemuni ena siga vinaka edaidai Turaga. Vinaka vakalevu, soli tu na vuku, soli tu na kaukauwa, soli tu na qaqa Turaga, na yalomatua, na veiliutaki vakadodonu, veiliutaki vinaka Turaga. Ena siga vinaka edaidai Turaga, au sa masu na noqu Kalou ni siga edaidai, nodra bula Turaga na Turaga na Prime Minister ni neimami Kalou. Masulaki nodra bula, masulaki nodra matavuvale, masulaki tale na nodra valenivolavola liu ni veiqaravi na noqu Kalou ni siga edaidai. Turaga, o ira kece era veiqaravi na valenivolavola, au sa masulaka nodra bula ki vei kemuni ena siga tale edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, vinaka vakalevu na veiliutaki vakadodonu, vinaka vakalevu na cakacaka vakadodonu Turaga, vinaka vakalevu ni siga edaidai. Keimami masu, keimami vakavinavinakataka tiko vei kemuni Turaga na siga edaidai. Ni na basika tubu mai Turaga na veivakanananu vinaka Turaga, na vakanananu ni toso ki liu Turaga. Ena siga edaidai Turaga, keimami masulaka tale na nodra bula ko ira Turaga na noqu Kalou na minisita Turaga na noqu Kalou ni siga edaidai. Sa cabori, sa masulaki vei kemuni nodra bula. Tataunaki vei kemuni Turaga na nodra valenivolavola, na valenivolavola ni veiqaravi Turaga ni neimami Kalou ni siga edaidai. Keimami masulaka tale vei kemuni Turaga na siga edaidai. Na tabana ni veiqaravi duidui era veiqaravi kina Turaga, au sa masu na noqu Kalou ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi, vinaka vakalevu na yalo Turaga ni kena tutaki tu Turaga na cakacaka savasava ni lomamuni Turaga na noqu Kalou. Ena loma ni veitabana ni veiqaravi era veiqaravi kina neimami Kalou ni siga nidai. Masulaka na nodra bula Turaga na permanent secretaries Turaga na neimami Kalou ni siga nidai. Au sa cabora, au sa masulaka vei kemuni Turaga na neimami Kalou ena siga nidai Turaga. Ira na assistant minister Turaga, au sa masulaka vaka kina nodra bula kei vei kemuni Turaga na neimami Kalou ni siga nidai. Turaga ni yalololoma Turaga ni veiliutaki na noqu Kalou na nodra bula ena siga nidai. Sega ni rawarawa na bula ni veiliutaki Turaga na neimami Kalou ni siga nidai. Vakauasivi na noqu Kalou ni liutaki tu Turaga e dua na matanitu neimami Kalou ni siga nidai. Mami sa masu na vuku vakayalo, na vuku vakalomalagi Turaga, me ra vakasinaiti kina nomuni tamata neimami Kalou ni siga vinaka nidai. Turaga au masulaka tale na nodratou bula na to ni veisaqa neimami Kalou ni siga nidai. Au vakavinavinakataka vakalevu Turaga na siga nidai Turaga ni kemuni na Kalou ni veidigitaki, kemuni na Kalou Turaga ni vakatara na noqu Kalou. Me ratou dabe toka mai dua na yasana neimami Kalou Turaga me rawa ni cici kina vakavinaka Turaga na noqu Kalou na vanua ni veiqaravi Turaga, loma ni palimedi Turaga neimami Kalou ni siga nidai. Turaga au sa masulaka tale ga Turaga na nona bula na speaker ni bose lawa neimami Kalou. Au sa masulaka, au sa cabora vei kemuni na nona bula Turaga Jisu. Ena siga tale edaidai Turaga au masulaka vei kemuni neimami Kalou ni siga nidai. Turaga na nodra bula Turaga o ira na essential services neimami Kalou ni siga nidai. Masulaki na tabana ni bula, masulaki na tabana ni ovisa Turaga. Masulaki Turaga ratou na tabana ni mataivalu Turaga, na mataivalu wai neimami Kalou Turaga, na tabana ni bokobuka. Turaga vinaka vakalevu na neimami Kalou, sa masu na noqu Kalou, ira kece na dau ni veiqaravi era solia tu na nodra bula, solia tu na nodra gauna Turaga. Sega ni cegu Turaga na kena toso tu na veiqaravi Turaga, nodra qaravi tu na lewe i Viti neimami Kalou ni siga nidai. Sa masu na yalo ni veiqaravi, sa masu na yalo vinaka, sa masu na yalo ni vosota Turaga. Vinaka vakalevu na yalo dina Turaga, na kena tutaki tu na veiqaravi neimami Kalou ni siga nidai. Turaga vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa masulaka neimami matanitu, keimami cabora, keimami tataunaka vei kemuni Turaga, o ira cicivaki bisinisi Turaga, o ira Turaga na noqu Kalou Turaga na vei NGOs Turaga na neimami Kalou ni siga nidai. Keimami masu, keimami kerea neimami Kalou Turaga mo ni na veivuke kina Turaga Jisu. Ena siga nidai Turaga, o Viti keimami sa cabora, o Viti keimami sa laveta vei kemuni Turaga Jisu na neimami Kalou ni siga nidai Turaga, ni yalololoma ni vakayaco ka kina Turaga na neimami Kalou ni siga tale edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu, kaya na iVola Tabu Turaga na iKarua ni Veigauna 7:13:14. Kevaka au sa sogota i lomalagi me kakua kina ni tau na uca, seu tala na mate levu na kedra maliwa na noqu tamata, seu vakarota na vodre me kania na vanua. Ia kevaka wale ga era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata, era sa vakayacani tiko na yacaqu, ka masu ka gole mai vei au, ka lesu tani mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi na nodra masu, au na qai bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. Turaga vinaka vakalevu o Viti ena bula ga na dina ni nomuni vosa ena siga nidai. Vakaicavacava na ka e rawata na tamata, vakaicavacava na ka e rawata na ilavo, vakaicavacava Turaga na veika keimami kila Turaga. Tamaqu, kemuni na Kalou, sega na nomuni icavacava. Kemuni Turaga ni na laveti Viti, ni na vakabulai Viti, ni na sereki Viti Turaga Jisu. Ena siga nidai vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni kemuni na vakayaco ka neimami matanitu ena mataka ni siga nidai. Vakarokorokotaki na yacamuni, masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Na Kalou ni veikalou, na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga, kemuni na Mesaia, na Luve ni Kalou bula, kemuni Turaga na Kalou, na Kalou ko ni se bera vakadua ni se bau veisau. Keitou vakavinavinaka tiko vei kemuni na Rosi ni Saroni, na moli bota na kedra maliwa na soni. Keitou vakavinavinaka nomuni rawa ni vakatara Turaga me keitou mai dabe rawa, veitacini vakaitalatala, me keitou cabora vei kemuni na veiulutaga e cabori tiko yani vei kemuni Turaga na vei 11 kece na kaloko ena veisiga. Keitou vakavinavinaka vakalevu Turaga ni keimami tataunaka tiko ga na veika me baleta na bula ni matanitu, na vanua, vakauasivi na lotu ena mataka ni siga edaidai. Keitou kena tamata, keitou lesi mai Turaga na mataka ni siga nikua me keitou mai cabora tale Turaga na tolu na ulutaga oqo ki vei kemuni. Ko ni sa kila vinaka, ko ni sa kila oti. Bera ni keitou qai cabo masu, bera ni keitou qai dabe na mataka nikua Turaga na Kalou i Viti na mataka ni siga edaidai, ko ni sa kila vinaka na veika keitou na mai kaya ena mataka nikua na noqu Kalou. Keitou vakavinavinaka Turaga na mataka ni siga edaidai, nomuni sa tiko eke, nomuni sa rogoca tiko na masu na mataka nikua. Vinaka vakalevu vei ira era sarasara mai, vei ira era veitokoni mai, vei ira na lewe ni lotu, vei ira Turaga na veimatalotu kece tale eso era dau nanamaki mai ena porokaramu oqo, era sarasara tiko mai na ivolamata, vakatalea kina na retio yaloyalo. Keimami sa duavata tiko Turaga na mataka nikua, ni kaya tiko na nomuni vosa, na veika e dau vauci e vuravura e vauci mai lomalagi, na veika e sereki e vuravura e sereki tiko mai lomalagi. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, tolu na ulutaga bibi keitou dau mai masulaka. Era lesi mai na nomuni tamata, era lesi mai na veitalatala, na veimatalotu, keimami mai cabo masu tiko vei kemuni Turaga ena loma ni Moniti me yaco yani na siga Vakarauwai. Siga Vukelulu Turaga na Kalou, era sureti mai na nomuni tamata, era na qase levu, vei ira era veiliutaki vakalotu, me ra dau mai cabora tu na vanua, na lotu vata kei na matanitu ena qeteqete ni ligamuni Jiova ena mataka ni siga edaidai. Sa i keitou saka oqo Turaga na kena tamata, na siga Lotulevu, na siga edai, me keitou mai cabora tale vakadua vei kemuni Turaga na loma ni dua na aua oqo, me keitou cabo masu ki vei kemuni, ni keitou vakadinata, ni keitou vakabauta Turaga na Kalou. O Viti e bula, ke bula, me bula o Viti Turaga ki vei kemuni ena mataka nikua na noqu Kalou. Katolu ni ulutaga keitou cabora vei kemuni na isoqosoqo lotu Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou na veimatalotu ko ni vakatara, na veimatalotu Turaga era tu i Viti na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka mana, nomuni dau veisotavi, nomuni dau veitalevi, nomuni veikacivi tiko Turaga na veibula vakayadudua na mataka ni siga nikua. Turaga na inaki keimami kacivi kina, na inaki Turaga na Kalou keimami kacivi Turaga me keimami masima, kacivi me keimami rarama, kacivi me keimami e dua na cina, keimami kacivi Turaga me keimami duatani na mataka ni siga edaidai, me keimami matamata ni koro kei lomalagi ena mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka nikua, noqu masu na mataka ni siga edaidai, ni keimami na vakadeitaki, vakalesui na kaci keimami kacivi kina Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Masulaka vei kemuni Turaga na veisoqosoqo lotu e rejista Turaga na mataka nikua. Ia Turaga na inaki, na idei Turaga na Kalou, na ka bibi Turaga, sa i koya na kena bulataki na nomuni vosa, me rokataka na nomuni roka i vuravura ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na veimatalotu kece sara, nodra bula na qase levu ni veisoqosoqo lotu. Masulaka vei kemuni Turaga na AOG, na kena qase levu, na kena mataivalu, o ira na kena italatala qase, o ira na kena italatala, o ira na kena radini, o ira na kena vavakoso, me tekivu mai vei iko qase, me yaco sara vei iko gone, na veivanua era sa tauyavu tu kina Turaga, na veikorokoro, na veikoro lelevu, na veitaoni eso sa tu kina na lotu AOG. Masulaki vei kemuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na CMF kei na kena qase levu, na radini qase levu, vakatalega kina o ira na kena italatala, o ira na kena talatala qase, o ira na kena radini, o ira na Sunday school Turaga, na youth, na veiministry kece Turaga sa cabori vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Na veivanua kece Turaga na Kalou sa tubu tu kina na CMF i Viti na mataka nikua, i vuravura, na veivanua kece Turaga na Kalou na mataka nikua, neitou masu ni na bless-taki tiko Turaga nomuni veikacivi ena loma ni lotu oqo ena mataka nikua. Masulaka na Waisale Turaga na kena qase levu, vakatalega kina Turaga na board, o ira kecekece era vakaitavi, o ira kecekece Turaga na Kalou era lewena na ivavakoso i Viti taucoko. Masulaki tale ga vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na Kalou na cakacaka vata, na cakacaka vata Turaga, na veilomani na mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Masulaki na Katolika, lotu Katolika Turaga, o ira kecekece na dau ni veiqaravi, veivanua kece Turaga era dui tu kina Turaga. Masu na mataka ni siga edaidai, nomuni na cakacaka mana, nomuni na cakacaka yaco, nomuni na veisotavi tiko Turaga kei na nodra bula na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na vuku, yalomatua, na kila ka mai vei kemuni vakayalo ko ni na solia tiko Turaga ena mataka ni siga edaidai. Cabora tiko yani vei kemuni Turaga na lotu Kavitu na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veivakavuvuli eso, na veika Turaga na Kalou, na veimatavuvale. Masulaka vei kemuni na mataka nikua na kena veiliutaki, veivanua, na veitabana Turaga na Kalou sa ra tekivu me ra tete yani kina, buroro yani kina na mataka nikua. Sa masu na mataka ni siga edaidai, nomuni na solia tiko Turaga na yalo ni veiqaravi ena yalodina na mataka nikua. So era cavuti, so era sega ni cavuti Turaga, ena qeteqete ni ligamuni na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou, nomuni na sobuta tiko na bula, nomuni na vakayaco ka tiko Turaga, nomuni na veisotavi tiko, nomuni na veitalevi tiko Turaga kei na bula vakayadudua ena isoqosoqo lotu i Viti ena mataka ni siga edaidai. Me keimami sa lako tiko ena nomuni vosa, bulataki tiko na nomuni vosa, caka tiko na lomamuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keitou tu saqata tiko Turaga na veiyalo ni veivakatotogani eso, yalo Turaga ni lotu makawa, na veiyalo Turaga e tovolea me ravuravu ena loma ni lotu. Sa masu na mataka ni siga edaidai, nomuni na cakacaka yaco, nomuni na cakacaka vakayaco ka tiko Turaga ena vakataotioti ni gauna oqo. Keitou duavata na noqu Kalou na mataka nikua, ni na cecebuya tiko Turaga na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu ena veimatalotu, ena veisoqosoqo lotu i Viti ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni cakacaka vata, bula ni veilomani Turaga na mataka ni siga edaidai. Kau laivi na duidui, kau laivi Turaga na Kalou na veika mai vakatatao tu ena vakataotioti ni gauna oqo, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na kena vunautaki na nomuni vosa, ena kena vakatavulici na nomuni vosa, na kena vakarogoci na Yalomuni na Yalo Tabu, na kena vakatavulici na mataka ni siga edaidai. Na veidina Turaga ko ni vosa kina na iVola Tabu, na veidina Turaga na Kalou ka lutu kina na iwau, ka boko kina na lovo ni veikanikani. Na dina ya Turaga na Kalou keimami sa masuta me vakalesui na neimami valenilotu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga. Turaga na mataka nikua. Ciqomi tiko Turaga na Kalou ni dua na ka levu ni na yavavala na Yalomuni na Yalo Tabu ena veiloma ni valenilotu. Yavavala Turaga na loma ni vuvale na mataka ni siga edaidai. So era mavoa, so Turaga na Kalou sa ra tu ga i vale. Mataka ni siga edaidai Turaga ni vakama na mata ni yalo na mataka ni siga nikua, me keimami lotu vei kemuni, me keimami qaravi kemuni Turaga vakayalo ka vakaidina ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na vuku na yalomatua, na kila ka vakayalo ko ni na solia Turaga na Kalou na mataka ni siga edaidai. Keitou kena tamata me keitou mai cabora Turaga ki vei kemuni Turaga. Tolu na ulutaga bibi yavutaki tiko kina Turaga na qaqa ni masu oqo ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na vanua. Vinaka vakalevu Turaga na neimami matanitu. Vinaka vakalevu Turaga na lotu. Vinaka vakalevu Turaga na porokaramu oqo na Miracles Do Happen. Oti tiko oqo e vica na dua na yabaki na kena mai tavoci tiko na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka Turaga. So era mai bula, so era mai sereki, so era mai veilesuvi kina Turaga. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Cabori vei kemuni Turaga na siga nikua. Cabori vei kemuni na text. Cabori vei kemuni na qiri. Cabori vei kemuni nodra bula na sarasara mai. Cabori vei kemuni Turaga na loma ni dua na aua oqo. Me dua na aua Turaga me keimami na kunei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni. Masu ena vakavinavinaka, masu ena vakadinata. Ni sa kidavaki tale tiko ga Turaga na loma ni studio oqo na mataka ni siga nikua. Ni kidavaki tiko ena loma ni veimatavuvale o ni saravi tiko kina, ena vanua ni volamata o ni saravi tiko kina Turaga. Ni tara na yalo vakayadudua ena mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni. Masu ena vakavinavinaka na vukumuni ga o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 Jisu. Tou toro tale tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tale tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sa ka levu na vakavinavinaka ni rawa tale ni dua tale na siga rawa ni da veisemati voli tale tiko mai kina ena porokaramu oqo na Miracles Do Happen ena Mai TV. Vanua cava ko ni sarasara tiko mai kina ena noda koro turaga e Suva, mataka ni siga nikua, na studio ga e Turaki, na mataka nikua. Keitou sa vakabula ka veikidavaki tale tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka nikua. Sa dola sara tiko vei keda na talevoni dabe ena mataka nikua, na 3317199. Rawa ni o ni veitaratara tiko mai kina, se na nomuni text, rawa ni text tiko mai na 9274877 na Vodafone. Ra ka ni marautaki tale ga ni rawa tale ga ni o ni text mai na Digicel ena 7243909 ena mataka ni siga edaidai. Kivei kemudrau ga na italatala qase, tou sa na goleva sara tiko yani na vica na text sa toka oqo e matada ena mataka vinaka nikua. Vei keda eda sega ni rawa ni veitaratara mai, vei keda eda sega beka ni rawa ni qiri mai na mataka nikua, sega ni rawa tale ga ni text mai. Kevaka e wiliki yani e dua na text e tautauvata kei na leqa o dabe tiko kina na mataka nikua, ni na cabori ena masu, ciqoma ni nomu tale ga na qaqa ni masu e cavuti tiko yani ena loma ni studio oqo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talatala qase Varo, rua na text sa toka oqo ena wiliki tiko vei keda na mataka nikua. Rafaele kei Kelera, erau vaqara cakacaka tiko, vata kei na ikarua ga ni text, na noqu dinau ena BSP, e dredre tiko na kena saumi. Ya na ikarua ni text vata kei talatala qase. Na ikatolu ga ni text, au tauvi cegu oca tiko ka dredre na noqu taubale vakabalavu. Oqo e tolu na text ena wiliki taumada tiko vei kedatou ena mataka nikua. E dua e cegu oca, dredre tiko na nona taubale. E dua tale na noqu dinau ena BSP, dredre tiko na nodrau sosomi, vata kei na bula nei Rafaele kei Kelera, erau vaqara cakacaka tiko. Tolu na ulutaga oqo, turaga kei na marama, sa da na mai tekivu tiko kina na noda veimasulaki ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talatala qase. Turaga, keimami tacake na ruku ni yavami ruarua na yakavi ni siga levu vinaka nikua. Sa cabori na bula nei Rafael kei Kelera, na noqu Kalou, ena nodrau vaqara cakacaka tiko, na noqu Kalou. Baleta e kaya nomuni vosa, na ka sa dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, keitou vakabauta, keitou kila baleta na cava sa cakacaka mana oti mai lomalagi ki na bula yadudua, Turaga, keitou dabe ena siga levu vinaka nikua. Au sa masulaka na bula i Rafaele, na bula i Kelera, Turaga, na cakacaka, e sega ni dua na ka e dredre. You have faith, drau vakabauta, ni drau vakarorogo tiko mai ena veimasulaki oqo, na Kalou ena cakacaka mana ki na nomudrau bula. Au sa masulaka, na noqu Kalou, e dua tale ga text tiko mai, Turaga, nona dinau e dredre tiko ni saumi, vakabauta ena BSP, na noqu Kalou, na BSP era tiko i loma, na noqu Kalou, oqori e nomuni tiko, na noqu Kalou. Au sa masulaka, Turaga, na dinau, ni veivuke, Turaga, vei iratou na cakacaka na BSP, me vakamamadataki, Turaga, na ka e lavaki mai na baqe, me rawa ni sinau na, me saumi na dinau, me galala na dinau, vua e text tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Dua e qiri tiko mai, Turaga, ena cegu oca tiko, dredre tiko tiko ni taubale Tamaqu, keitou vakabauta, keitou tiko oqo Turaga, baleta na agilosi sa vosa oti vei Meri, Meri, ka sa dredre vua na tamata, e rawarawa vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaqa ni masu keitou cabora ni keitou vakabauta, vanua duidui keitou lako mai kina, keitou dabe tiko na studio oqo e Suva, ni ka taucoko e dredre vua na tamata, e rawarawa duadua ga vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, e tolu na text sa mai wiliki, sa masulaki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka yaco, cakacaka mana, keitou kerea na nomuni lumu vakalou, lumu vakalomalagi me na sobuta na tolu na text oqo ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Laveti, rokovi, vosa vinakataki duadua tiko ga na yacamuni, neitou Kalou Jisu, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, na text sa tarava ga na vau ni mate e veitauvi tiko vei Buli, vakatalega kina na marama na watiqu mai Savusavu, e mosi ruarua tiko na duruna ena mataka vinaka ni siga nikua, vata kei na kena ikatolu ga ni text na mataka nikua na o Luisa, e mosi tiko na duruna kei na yagona. Qori e tolu na text masulaki tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, keimami sa masulaka vei kemuni na bula ni Buli. Turaga, e vauci tiko na tauvimate na siga edaidai, au sa masulaka na nona bula. Mai buradelana, cavaraki na qeteqete ni yavana Turaga na siga edaidai. Au sa masulaka na ua, au sa masulaka na masela, au sa masulaka na lewe, au sa masulaka na viciko, au sa masulaka na veinave ni yago taucoko na siga edaidai. Turaga, ni kemuni na cakacaka yaco Turaga na siga edaidai, nomuni Yalo Tabu Turaga ni tatara, ni vakayaco ka ni neimami Kalou na siga edaidai. Turaga, kaya na iVola Tabu ni sega ni yaga na vuniwai vei ira sa bula vinaka, ia vei ira ga era sa tauvimate ena siga edaidai. Au sa masulaka na bula ni Buli ena siga edaidai Turaga, ni kemuni na veisereki, kemuni na veivakabulai, kemuni na cakacaka mana, cakacaka yaco Turaga Jisu ena siga edaidai Turaga. Au sa masulaka tale ga na ikarua ni ulutaga na siga vinaka nikua. Tamaqu, na bula Turaga mai Savusavu na siga edaidai, mosi tiko na duruna. Au sa cabora i vei kemuni na siga edaidai Turaga na duru ya. Au sa vakaroti iko na kaukauwa ni yaca i Jisu mo sereka, aleluya, na siga edaidai na duru oqori, iko na vesu na siga vinaka nikua, iko na cakacaka ni butobuto, iko na yalo ni tauvimate, iko na yalo ni veivakamalumalumutaki, iko na yalo ni veivakabobulataki, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa vunauci iko kina na siga edaidai mo lako biuta na bula oqori, sereka na duru oqori ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga edaidai Turaga, au sa masulaka tale ga na ikatolu tale ga ni ulutaga ni masu na siga edaidai Turaga. Tamaqu, na duruna tale ga e leqa tiko na siga edaidai, vesuki tale tu ga, au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, me qai lutu na noqu Kalou na katakata ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga. Lutuka na duru ya Turaga, vakama, vakarusa Turaga na ivesu kece ga Turaga, na mate kece ga, na mosi kece ga Turaga na siga edaidai. Turaga, kemuni na curuma na sui, kemuni na curuma na bilo ni duru ya, kemuni na curuma Turaga na nave kei na yago Turaga, na dra na noqu Kalou. Ena siga edaidai Turaga, ni cakacaka yaco, ni veisereki Turaga Jisu. Ena siga edaidai Turaga, Tamaqu, kaya na nomuni vosa ni kemuni lako mai me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na siga edaidai, keimami sa ciqoma na noqu Kalou na bula vinaka vei iratou na tolu na ulutaga ni masu ya ena siga edaidai. Turaga, ciqoma na vakabauta na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena siga edaidai, vinaka vakalevu me ratou na tukuni yalotaka na nomuni vinaka, me ratou na tukuni yalotaka Turaga na nomuni kaukauwa, nomuni cakacaka yaco Turaga na siga edaidai, me na vakarokorokotaki na yacamuni Jisu. Oqo saka neitou masu, tou masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Text tarava me na masulaki tale ga vei keda na mataka nikua, na luvequ yalewa se qai vula dua. Dau curu suka tiko i valenibula, sega ni laurai tiko vei koya e dua na mate. Sa curu tale tu ga na ICU na mataka ni siga edaidai. Na ikarua ga ni text vei kedatou na mataka nikua, Akuila, dua na gone ni Bua oqo, e mosi tiko na dakuna na mataka ni siga edaidai. Rua ga na text qo na masulaki tiko vei kedatou na mataka nikua. Na vanua ga eda sema tiko mai kina, kevaka e dua e tautauvata kei na text na mataka ni siga edaidai, ciqoma na vakabauta, niu na masu tiko vei keda na mataka nikua. Jiova na neitou Kalou, keitou ciqoma na vakabauta vua na gone yalewa e text tiko mai na mataka nikua, text taka tiko mai na luvena. Curu suka tiko i valenibula, e sega tiko ni dua na mate e laurai vua, sa tiko qo na ICU na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, kemuni na Kalou ni veitabatamata kece ga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na mataka nikua. Kemuni era kaya o ira na Isireli, kemuni o Jiova Sama. Kemuni na Kalou ko ni tiko na veiyasana, kemuni ni sa lesuva tale tu ga mai na veimataka. Ni tou dabe tiko na mataka nikua, kemuni tiko sara tale ga mai na ICU. Ni keitou dabe tiko na mataka nikua, kemuni tiko sara mai na yasana o Bua na mataka ni siga edaidai. Keitou cabo masu na mataka nikua Turaga, me ra kila na nomuni tamata era sarasara tiko mai, era text tiko mai Turaga, na rua na text e wiliki na mataka nikua, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Na marama ya Turaga na Kalou, e tara ga na tutu ni nomuni sulu e bula na mataka nikua. Turaga, na yalo ni vakabauta na mataka nikua, e kaya na nomuni, e kaya na turaga ni valu, ni vosa ga, ni tukuna ga, ena yaco na bula na mataka nikua. Ena vakabauta ya kei na vakadinata ya Turaga, na vanua e type taki mai kina na message qo, na vanua e type taki mai kina na text qo, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, na kai Nasareci, vata kei na ilumu ko ni lumuta kina na porokaramu qo, keitou sa sereka yani Turaga na vanua e rua rau sema tiko mai. Dua tiko na ICU, dua tiko sara mai Bua na mataka nikua Turaga, na mona livaliva ni Walesi na mataka ni siga edaidai. Me vaka sara ga ni mami sarasara tiko, va tale tiko ga ya Turaga na dina ni veivakabulai ko ni rawa ni cakava na yasana o Bua, rawa tale ga ni cakava mai na ICU ena gauna sara ga oqo, ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa ciqoma na vakabauta, keitou sa ciqoma na vakadinata ni o ni na cakacaka mana vei rau na rua oqo na mataka ni siga edaidai. So tale ga Turaga na Kalou era sega ni message mai, era sega ni qiri mai, e tautauvata tu na leqa ena mataka ni siga edaidai. Noqu masu na mataka nikua ni keitou na votai vakatautauvata na qaqa ni masu e rua ena mataka nikua, ena mataka ni siga edaidai. Au masulaka Turaga na gone yalewa davo tiko na ICU na mataka ni siga edaidai. Au vauca na mate, au tusaqata na mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka nikua. Turaga, me sa tutuvitaki na gone oya nomuni dra. Sega tu ni matata na mate cava, mataka ni siga edaidai. Kemuni o ni sega ni taroga se mate cava. Kemuni e kaya na turaga ya, au via rai ena mataka ni siga edaidai. Na marama ya e tara ga na nomuni tutu ni sulu, e bula na mataka ni siga nikua. Neitou masu na mataka nikua na noqu Kalou, nomuni na veivakabulai na ICU na mataka ni siga edaidai. Vua na noqu itokani tiko sara mai Bua na gauna sara ga oqo, ni na cakacaka mana na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana nomuni na vakayacora na mataka ni siga edaidai. Masu ena vakavinavinaka. Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, vakuri tiko vei keda na veimasulaki ena mataka ni siga edaidai. E yaca ni porokaramu tiko na Miracles Do Happen. E levu era dau qiri mai, era vakavinavinakataka mai ni sa caka na cakacaka mana. E so era qiri mai, era tukuna mai ni ra masulaki, oti e dua na siga, veivakabulai. Ya gona na Kalou cakacaka mana keitou via mai wasea tiko ena mataka ni siga edaidai ena vatavata oqo, ka toka vakatokayacataki tiko na Miracles Do Happen ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talatala Qase Varo, dua tale na text oqo, o Pretty Ready, sega ni maca rawa tiko na we ni sele ena kato ni gone. Sa oti oqo ka e vitu na vula, sega ni mavu rawa tiko. Vaka tale ga kina dua tale na text, tauvimate kei na malumalumu ni yago e vauci au tiko. Dua na itokani tale ga ya, e rua na text, wiliki mada ga vei kedatou na mataka ni siga nikua. Sega ni mavu rawa tiko na mawe ni sele, sa oti oqo e vitu na vula. Vaka tale ga kina na tauvimate kei na malumalumu ni yago e vauca tiko na itokani oqo, vata kei na kena ikatolu ga vei kedatou na mataka ni siga edaidai. Vanua cava eda sema tiko mai kina, vakabauta tiko ni Kalou na cakacaka mana, o Paulini, vuce tiko na domona ka sega tiko ni kana vinaka ena mataka nikua. Tolu na text ya, Talatala Qase Varo, masulaki mada ga vei kedatou na mataka ni siga nidai. Aleluya. Turaga, keitou ta cake tale vei kemuni na neitou Kalou, Kalou levu, na Kalou i Eparama, na Kalou i Jekope, na Kalou i Isake, vei kemuni ena tolu na text, o iratou na luvemuni era text tiko mai, ni ra kila ni oti na veimasulaki oqo, Turaga, na yaco na bula vei iratou duadua kece sara. Na marama o Pretty Ready, Turaga, sa oti e vitu na bula. Turaga, na mawe ni sele sega ni mavu rawa. Tamaqu na noqu, keitou vakabauta na we ni ligamuni, Turaga, na veivakabulai. Sa rai na mataboko, sa rogo na didivara, sa tucake na wamalai. Ena siga levu nikua, Turaga, keitou vakabauta na Kalou oqo ena cakacaka mana ki na bula nei Pretty Ready. Ena we ni mavoa, Turaga, ni oti e vitu na vula se bera tu ni mavu, nikua me sa na cakacaka mana lomalagi nona bula. Ena siga levu vinaka nikua, Turaga, na ikarua ni text, na noqu Kalou, na momosi tiko ni yago, na noqu Kalou, ena siga levu vinaka. Keitou vakabauta tiko na Kalou oqo mai na imatai ni siga me yacova na veigauna kece ga se bera mai, na Kalou oqo se cakacaka mana tiko ga. O Jona na loma ni ika, na kete ni ika, na noqu Kalou, loma ni wasawasa, ni masu, noqu Kalou, e kila na vakacegu ki na nona bula. Noqu Kalou, keitou masu tiko gona, keitou vakila na Kalou levu na Yalo Tabu na rogoca na masu, na cakacaka mana na neitou Kalou ena siga vinaka nikua. Na ikatolu ni text, na noqu Kalou, emeni, keitou masulaka tale ga vei kemuni, noqu Kalou, ni sega ni dua na ka e dredre, sega vakadua. Mai na gauna keimami dabe kina na luvemuni loma ni Mai TV ga, noqu Kalou, sa levu na text sa lako mai, sa ra vakavinavinaka mai e vuqa, na noqu Kalou. So e sarasara tu ga me ra sa ra vakila tale ga na bula, baleta na cava? Na Kalou i Eparama, na Kalou i Jekope, na Kalou i Isake, e qaravi tiko na studio oqo, e cakacaka mana tiko mai na gauna e tekivu kina, e se bera vakadua ni bau veisau ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na tolu na text, na noqu Kalou, eratou na raica ka vei kemudou na text mai, dou vakabauta na Kalou oqo. Have faith in this God. Baleta na Kalou oqo from day one me yacova nikua. Hallelujah, to the end of the world, se bera vakadua ni bau veisau. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, vinaka vakalevu na noqu Kalou, vakabauta, vakabauta tiko na Kalou. Masu ga ena vakavinavinaka, Kalou levu, Kalou cecere, Kalou na Yalo Tabu, na neitou Kalou, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala Qase, masulaka mada ga rua na text oqo na mataka nikua, mate ni kuli kei na mate ni dra. Ia, vata kei na, e dua tu ga na itokani oqo, neitou motoka, balavu na kena tu na qarati. Sa sega tale tu ga ni sagai tiko na me repair-taki, vaka tale ga kina me volitaki, vata kei na nodratou vale. ena mataka vinaka nikua. Mai Kinoya, sa qai tale tiko ga me volitaki ena mataka nikua. Ena imatai ni text, na ikarua ga ni text tale ga se masulaki tiko mada ga e dua na itokani qo, e text tiko mai ni mosi tiko na daligana ena yasana i Maui. Ena rua na text me text-taki tiko mai, masulaki mada ga na mataka nikua. Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni Turaga na rua na text sa tiko na noqu Kalou na mataka vinaka ni siga nidai. Sa masulaka vei kemuni Turaga na imatai ni ulutaga ni masu na noqu Kalou ni siga nidai. Tamaqu, vei koya Turaga e lako curumi koya tiko Turaga na mate ni kuli kei na mate ni dra. Au sa masu na noqu Kalou Turaga ni o kemuni na noqu Kalou, na Kalou ni veikalou kece ga. Kemuni Turaga na vu ni bula Turaga na siga nidai. Turaga, kemuni Turaga, kaya na iVola Tabu, kevaka mada ga e dua na tamata sa mate e vakabauti kemuni, ena bula ga. Io, kevaka e bula tiko e sega ni mate. Kevaka e bula tiko Turaga na siga nidai, ena sega sara ni mate na neimami Kalou. Turaga, au sa masulaka na bula ya Turaga na siga nidai. Turaga, mai na bura ni delana me cavaraki na qeteqete ni yavana Turaga. Tamaqu, na kuli ni yago taucoko ya Turaga, au sa masu na noqu Kalou na siga nidai. Kemuni na tara Turaga, kemuni na cakacaka yaco kina neimami Kalou na siga nidai. Turaga, nomuni dra talei, dra savasava Turaga, ni ubiraka kina Turaga ena siga nidai Turaga. Tamaqu, me na savasava na yago ya Turaga ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga nidai. Tamaqu, au sa masulaka na dra Turaga na siga nidai. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga ni kemuni Turaga, ni na curuma Turaga na noqu Kalou Turaga nomuni dra, na sala ni dra ya Turaga ena siga nidai Turaga. Tamaqu, kevaka e tauvimate tu na noqu Kalou na dra ya Turaga, Tamaqu, kemuni na vakasavasavataka vakadua ena kaukauwa ni nomuni dra Turaga. Kemuni na qai vakadrodroya kina na dra vou Turaga ena siga nidai Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na siga nidai, ni o kemuni Turaga na nodra vuniwai na veivuniwai Turaga. Na ka e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni Turaga. Na ka sa sega ni rawata o vuniwai Turaga, o kemuni ni rawata. Na ka sa sega ni rawata na wainimate, na ka sa sega ni rawata na icula Turaga. Na ka sa sega ni kila rawa Turaga ko ira na dau soli vakaviti Turaga. Ka sa sega ni walia rawa na wai vakaviti Turaga. Kemuni na noqu Kalou, na iwali ni leqa kece ga Turaga Jisu. Ena siga nidai Turaga, au masulaka tale ga na nodratou motoka. Turaga, sa dede na kena curu tiko na qarati neitou Kalou ena siga nidai. Turaga na noqu Kalou, sa berabera tiko Turaga se sa sega ni rawa beka Turaga ni ripetaki rawa tiko na neimami Kalou ena siga nidai. Au sa masu ni cakacaka yaco kina neimami Kalou ena siga nidai Turaga, ni toso na neimami Kalou na ligamuni Turaga, me na dodo Turaga, me na veivakarautaki na neimami Kalou ena siga vinaka nidai. Tamaqu, masulaka tale ga na nodratou vale ena siga vinaka nidai Turaga. Mai Kinoya Turaga, sa qai tiko me volitaki Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Kemuni Turaga ni na vakarautaka na noqu Kalou e dua me na volia na neimami Kalou ena siga nidai. Turaga, kemuni na vakarautaka na ka taucoko ena siga nidai. Kemuni na vakarautaka na noqu Kalou Turaga na tamata. Kemuni na vakarautaka na noqu Kalou na ilavo Turaga, na ka taucoko Turaga me na sotavi kina na bula ni matavuvale ya Turaga Jisu ena siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu ena siga nidai. Au masulaka tale ga Turaga na iotioti Turaga ni ulutaga ena siga nidai Turaga. Kemuni Turaga ni na cakacaka yaco kina neimami Kalou ena siga nidai Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na daliga ya Turaga, kemuni ni biuta kina neimami Kalou ena siga nidai. Turaga, na kaukauwa ni yaca i Jisu Turaga, na kaukauwa na noqu Kalou e tiko na yaca oqo Turaga. Ni tukuni mada ga Turaga na yaca oqo Turaga, e tekiduru na veiduru kece ga Turaga, era vakatutusa na yame kece ga Turaga. Tamaqu, na daliga tale ga Turaga, ena rogoca na noqu Kalou ena siga nidai Turaga na kaukauwa ni yaca oqo Turaga. Ena cakacakataki koya kina Turaga ena siga nidai. Tamaqu, na mosi ya Turaga, au sa vunauca, au sa vakarota ena kaukauwa ni yacamuni Turaga, me na biubiu, sereka na bula ya Turaga, sereka na daliga ya Turaga ena siga nidai. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga. Kevaka mada ga sa mani tasogo tu Turaga, ena rogo vakavinaka, na tadola vakavinaka, ena cakacaka sara me vaka na inaki e buli kina Turaga Jisu ena siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa ciqoma na isau ni masu ena rua na text oqo Turaga, na mataka ni siga nidai. Vakarokorokotaki na yacamuni neitou Kalou ena siga vinaka nidai. Emeni, emeni, emeni. Text tarava na mataka vinaka nikua, na dua na qiri sa toka qo me tou na sauma mada. Ni sa bula vinaka, ni yadra vinaka. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula vinaka. Se bera beka ni vakarau na wekada oya. Na neitou vuvale me veiliutaki kina na Yalo Tabu ka me ubiraki na neitou bula ena dra i Jisu. Vata kei na kena ikarua ga o Elina, yabaki 2. E dua, tou sa na sauma tale mada yani na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka kemuni. Ni yadra vinaka talatala. Ni yadra, ni yadra vinaka. Mai, nomuni ulutaga. Talatala, sega ni rogoca nomuni vosa, sega ni rogoci kemuni. Ni rogoci au? Io, sa qai rogoca. Emeni. Ni yadra vinaka, ni bula, na nomuni ulutaga nau. O yau e dua tiko na luvequ cauravou. Emeni. Keitou a tiko voli ga i vale na taucoko na nona bula. Na macawa sa oti sa biubiu i vale. Okay. Nona lako tu na Vakaraubuka ya, lesu mai na Siga Tabu. Sa mai kerea vei au me se dua na meteresi me kauta, au kaya sara me kau i vei. Meu sa lako mada ga lako. Nona lako ya, siga Moniti au qiriti koya tale, o koya e cakacaka vinaka tiko. Okay. Au qiriti koya tale, kaya o koya na, au sa via rent, au sa vinakata meu Meu sa vakila mada na kena au vagataki noqu ilavo baleta niu tu vata kei kemudrau. Levu noqu vakararavi tu ga, sega ni kila na vanua e lako kina noqu ilavo. Ia au sa kerea meu sa lako mada ga meu lai kila tiko na kena vagataki na ilavo, na noqu rent, noqu valia noqu kakana. Ia au kerea talatala ke rawa ni masulaki mada ga nona bula, koya na yalo ni veimurimuria, na yalo ni veika e kauta mai vuravura, na yalo ni vakadonui koya vata i koya. Au kerea ke rawa ni masulaki nona bula me lesu mai na matavuvale, baleta ni luvei keirau ya, na luvei keirau koya gone. Ni rau vakanananu e lako kece tu vua, ya na ka sega ni kila o koya. Ia nona tu tani qo na yaloqu e lako tiko ga, au qiriti koya tiko ga na veisiga, kaya tiko o koya, na au set, au set tiko. Koya ga ya talatala na ulutaga au vinakata me na masulaki ena mataka lailai nikua. Sa donu, ni dabe na vakabauta, sa na masulaki yani na nomuni gagadre na mataka ni siga nidai, e. Turaga Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vei kemuni na mataka nikua, vinaka vakalevu Turaga na qiri vua e dua na marama tina, leqataka vakalevu na nona gone, na mataka ni siga edaidai, na luvena, gone duadua, ena mataka ni siga edaidai. Tu na yaluma, na mosi, na rarawa, e sega tale ni dua e rawa ni vakamacalataka Turaga na qaqa ni masu, na qaqa ni vosa Turaga na Kalou. E vakamacalataki tiko mai na talevoni ya na mataka ni siga nikua. Turaga me vaka sara ga na yalona, na nona taura cake na talevoni, na nona tabaka na naba, na nona vosa tiko mai vua na timi e veimasulaki tiko na mataka nikua. Turaga na yalona ya me vagolea yani vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakabauta, keitou vakadinata Turaga, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Levu sa ra masulaki ena ivatavata oqo, sa ra tukuni yalotaka na nomuni dau cakacaka mana. Keitou vakabauta, keitou vakadinata na vanua e tiko kina na cauravou oqo, na mataka ni siga edaidai, sa mai tatau ena loma ni matavuvale, me lako, me lai vakila na bula e vakarautaki na mataka ni siga nikua. Tamaqu, na vanua cava e sema tiko kina, na vanua cava e tiko kina na mataka ni siga edaidai. Matai, ni solia na vakacegu vua na marama na tinana, ni tiko na vakacegu ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka tale ga na cauravou oqo na mataka nikua. Na veika e vakavuna, na veika Turaga e dreti koya me lako, me lai rent na mataka ni siga edaidai. Kevaka e dua na veika Turaga na veimurimuri beka ga, e dua na spirit mai taudaku Turaga na Kalou, e dua na veika Turaga e tovolea, e kamikamica na mataka ni siga nikua Turaga, na mataka ni siga edaidai. Au sa tu saqata, au sevaruta na mataka nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na mataka. Yalo beka ni veimurimuri, yalo Turaga ni veivakatovotovo, yalo ni veika na idre kei vuravura na mataka ni siga edaidai. Vakarorogoca beka mai eso na ivakavuvuli mai tautuba, sa mai vakavuna me mai tatau na cauravou oqo. Tamaqu, au masu na mataka ni siga nikua me vakamai, rusa laivi Turaga na yalo oqo na mataka ni siga edaidai. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu nomuni na vakavotuya vua na cauravou oqo, ni na talairawarawa na vakarorogo, vakarokoroko vei rau na nomu itubutubu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na text e textaki tiko mai na mataka nikua na noqu Kalou. Masulaka vei kemuni, nomuni na Kalou dau cakacaka mana, nomuni Kalou dau vakayaco ka, nomuni Kalou dau veisotavi na mataka ni siga nikua, na vuce ni yava na mataka nikua. Au sa vakarusa laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na sautu, vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana ena rua na text, vaka tale ga kina Turaga na qiri e vakayacori tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Me laveti, me rokovi, me dokai. Vosa vinakataki na yacamuni, masu ena vakavinavinaka ena vukumuni o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Tomani tiko na veimasulaki ki vei kedatou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na tokaruataki tale na text qo, Tala Qasevaro, masulaki tale mada na neitou vuvale me veiliutaki kina na Yalo Tabu ka me ubiraki na neitou bula ena dra i Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vata kei na text tarava ga, o Elina, yabaki 2, vuce tiko na temo ni yavana imatau ka qai mosi tale tiko ga na mataka ni siga edaidai. Rua na text qori, Talatala Qase, masulaki mada ga vei kedatou na mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou tacake vakavinavinaka vei kemuni, keitou laveta Turaga na rua na text tiko qo Turaga, na matavuvale gagadre tiko Turaga me liutaka na Kalou levu na Yalo Tabu na nodratou bula. Tamaqu, ke kaya na iVola Tabu, ke sega na katuba, o kemuni na katuba. Ke sega na gaunisala, o kemuni na gaunisala. Tamaqu, ni dusia dua na gaunisala, ni dusia dua na katuba Turaga, mo ni sa veiliutaki ki na nodratou bula na veisiga, na veimacawa, na veivula, sekodi, na miniti, na aua Turaga, ki na matavuvale eratou text tiko mai ni ratou kauwaitaka ni dua na bula Turaga me lesu vei kemuni ena vakiotioti ni gauna oqo. Au sa masu na noqu Kalou, veika eratou vakanananu kina, veika eratou kania, veika eratou gunuva, na noqu Kalou, au sa laveta vei kemuni me dua na matavuvale me na yaco Turaga me ratou ka laveti kemuni, vakavinavinaka tiko vei kemuni baleta ni lakolako e dua na siga na tini mai. Na ikarua ni text na noqu Kalou, haleluya, na vuce tiko ni yava na noqu Kalou. Au sa masu na noqu Kalou, na rua na text oqo na noqu Kalou, ni sega ni dua na ka e dredre, e sega ni dua na ka e dredre na noqu Kalou. ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, e rai na mataboko, rogo na didivara. E tu cake na wamalai Turaga ena nomuni vosa duadua ga. Ena rua na text Turaga keitou mai masulaka vata na luvemuni keitou dabe tu na studio oqo, baleta keitou vakabauta, keitou vakabauta Turaga na qaqa ni masu e dolavi lomalagi Turaga, na message Turaga me biu yani vei kemuni. Mo ni dolava na katuba kece sara Turaga kei na veigaunisala ena rua na text e basika tiko mai oqo Turaga kei na loma ni studio oqo ena siga levu vinaka nikua. Oqo saka na neitou masu, masu ena vakavinavinaka, na vakamolimoli, laveti tiko ga kina na yacamuni tabu na neitou Kalou Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talega se rua tale na text, veitaravi sa toka oqo, o Oripa. E qasenivuli tiko ga e Lautoka, dua tiko na leqa e lako curuma tiko, vata kei na kena ikarua ga, me nanumi na tuakaqu yalewa, yabaki 1, sa yabaki 1 na mosi tiko ni duruna, ka sega ni tucake rawa, ka vaka sa lai lutu tiko ga na, lutu tiko ga mai na yagona na mataka nikua. E rua na text, me rau masulaki mada ga vei kedatou na mataka ni siga edai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edai, sa masulaka na bula nei Oripa, qasenivuli tiko mai Lautoka. Lako curuma tiko Turaga dua na dredre, neimami Kalou. Turaga, au sa masulaka na nona bula ena siga edai Turaga, vinaka vakalevu na vakacegu, na vakacegu e vakasaqara ko vuravura. Turaga, kemuni ni solia neimami Kalou na siga edai dua na vakacegu. Na vakacegu ya Turaga e vakataudeitaka na yalo kei na loma i keimami Turaga na siga edai. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Oripa, na vanua e dabe kina neimami Kalou na siga edai. Na dredre cava e lako curuma tiko Turaga, au sa masu me soli vua na kaukauwa. Vakadeitaka tu na nona bula Turaga na siga edai. Na nona bula ni veiwekani, na nona bula ni kilai kemuni Turaga na siga edai. Turaga, ni sogolati vuravura Turaga na kena veivakanananu kece ga Turaga. Koya e dau kauta mai na cakacaka ni butobuto na nona bula Turaga na siga edai. Turaga, me sa vakarusai, musuki kece vakadua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na siga edai. Oripa Turaga na vanua e qasenivuli kina Turaga, kemuni na bless-taka na nona bula Turaga na siga edai. Turaga, me na vakila ko koya Turaga na nona text mai oqo Turaga, e sega ni ka wale Turaga. Kemuni na veivakarautaki, kemuni na veivakabulai, kemuni na cakacaka yaco Turaga neimami Kalou na siga edai Turaga, me na tukuni yalotaka o koya Turaga na ka kemuni na cakava Turaga na siga vinaka edai. Turaga, au masulaka tale na bula ni gone yalewa Turaga, yabaki 1 na noqu Kalou na siga edai Turaga, lako curumi tu beka Turaga na mosi ni yago neimami Kalou na siga edai. Turaga na noqu Kalou, na yava beka ya Turaga na siga edai, sega tiko ni tucake rawa. Au sa masu na noqu Kalou ni kemuni Turaga, ni na veivakaukauwataki Turaga Jisu ena siga edai. Turaga, kevaka e cakacaka ni vosa muri, kevaka e cakacaka ni vosa minimini Turaga, kevaka e so na curse kece ga Turaga, drodrova tu mai na kawa. Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga, au sa tagutuva na vei curse kece ga, sa tagutuva Turaga na veivosa muri kece ga, na vosa minimini, na cudru ni kawa, na cudru ni vanua Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga edai, vinaka vakalevu Turaga na nomuni buka waqa, buka waqa cocodre Turaga, vakama, vakarusa, talaraka, basuraka laivi Turaga na cakacaka kece ga ni butobuto ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, na mataka vinaka ni siga edai keitou sa ciqoma na gone yalewa ya Turaga na bula vinaka, me na tucake, me na kaukauwa vinaka Turaga na siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nona matavuvale, vei rau na itubutubu, na nodrau susugi koya cake tu Turaga, me na sotavi na nodrau bula na vakacegu Turaga, na vakacegu kemuni ni solia Turaga ena siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na siga edai. Na rua na ulutaga oqo Turaga keitou sa ciqoma kina Turaga, ena vakabauta na isau ni masu Turaga, na ka kemuni na cakava ena siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na neimami Kalou, ni sega tale ni dua na Kalou ena ruku ni matanisiga oqo e tautauvata kei kemuni Turaga. Ka ko ira na Isireli Turaga, na Mosese neimami Kalou, nodra sere, ni sa kosovi oti Turaga na noqu Kalou na Wasa Damudamu, qai kaya o ira Turaga, o cei tale na Kalou me tautauvata neimami Kalou Turaga, ni o koya sa cakacaka mana tiko Turaga, o koya dau dokai ga ni vakavinavinakataki ena mataka vinaka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga, keitou vakavinavinakataki kemuni na siga edai. Rokovi, dokai, laveti na yacamuni, masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Text tarava tale na mataka vinaka ni siga edaidai o Susana. Gadreva tiko o koya me masulaki tiko na nona bula vakayalo vua na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai, vaka tale ga kina na bula nei Rapeka, e vaqara cakacaka tiko na mataka nikua. Kevaka o vakarorogo tiko mai na mataka nikua, e tautauvata kei na text wiliki vei keda na mataka nikua, na gagadre tu na bula vakayalo me toso, vaka tale ga kina na vaqara cakacaka, duavata ni na vakarau dua vei keda na masu na mataka ni siga nidai. Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka, keitou vakamolimoli, vakamuduo ki vei kemuni na mataka ni siga nikua Turaga, ni vakarautaki tu dua na ivatavata oqo, mera text mai, mera qiri mai, mera tukuna mai na nodra leqa na mataka nikua. Baleta ni keitou vakabauta, keitou vakadinata, keitou sa vakadinadinataka tiko Turaga na Kalou ena TV station oqo na Mai TV, na ka levu, na cakacaka mana ko ni dau cakava Turaga na mataka ni siga edaidai. Matai na kena dau wasei tu na nomuni vosa me tekivu mai na mataka lailai, me lia yaco yani na bogi levu ni veisiga Turaga na Kalou. Ni curu tiko i loma na porokaramu vakaoqo, na kena dau nanumi tu na bula, mera text mai, mera masu mai Turaga. Ni keimami dau veimasulaki tiko yani Turaga na mataka ni siga edaidai. Wili kina Turaga rua na text e wiliki vei keitou na mataka ni siga nikua. Era vakarorogo tale tu ga mai na sarasara tiko mai. Era sarava, era raica Turaga, era rogoca ni wiliki tiko na mataka ni siga nikua. E rua na text na mataka ni siga nikua na noqu Kalou. Sa masu nomuni na veisotavi. Sa masu Turaga na dua na gagadre ni tubu vakayalo, dua na gagadre ni vinakata Turaga na tubu vakayalo ena nona bula na mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga nomuni na vakadeitaka na nona bula, vakadeitaka Turaga na nona bula ni toso vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Vakatakila vei koya Turaga na titobu ni veiwekani vata kei kemuni. Sega wale ga ni yaco i lotu, sega wale ga Turaga ni ka ni lagasere, e ka ni bula na veisiga, e ka ni vakilai Turaga na veisereki, ni veikilai vata kei kemuni na mataka nikua, na titobu ni kila na nomuni vosa. Me vakila Turaga na gone e text tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecava Turaga na Kalou nomuni na veilaveti ki na nona bula, na vanua cava e tiko kina, na isoqosoqo lotu cava e tiko kina Turaga na Kalou. Nomuni na laveta na nona bula ena dua na vakatagedegede, na veika e se bera ni raica, ni ko ni cakava vua, ena ko ni na cakava vei koya Turaga. Ena dau matata na nomuni vosa vei koya, ena lako o koya, ena taubale o koya, ena Turaga, ena ruku ni lomalagi tadola ena mataka ni siga edaidai. Nona gagadre Turaga e sega ni tauri vakamamada. Na nona text sega ni tauri vakamamada na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, sa masu na mataka nikua, na vanua cava e sema tiko mai kina na gone oqo Tamaqu, na nona vinakata, na nona bula vakayalo, me veikilai vakayalo ka vakaidina vei kemuni. Ni sotava Turaga na mataka ni siga edaidai. Sega ni guilecavi Turaga na bula e vakara cakacaka ena mataka nikua, e nomuni o vuravura kei na ka kecekece ga e sinai kina. Nomuni tale ga na yalo kece ga na mataka ni siga edaidai. Na vuravura oqo Turaga e tu ga na qeteqete ni ligamuni na mataka ni siga edaidai. Na veika keimami gadreva keimami kerea vei kemuni ena Joni 14:14. Na veika keimami kerea Turaga ena yacamuni, kemuni na vakayacora ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka vei kemuni na text ni vaqara cakacaka. So tale ga era sarasara tiko mai nikua, era vakacegui mai ena mataka ni siga nikua Turaga. Sa takiveiyaga tu beka na ka, gadrevi tu beka Turaga me saumi na bili. Vaqarai tu beka, so beka na application sa lai biu tu. So beka sa ra veiqiriyaki. So beka ra text wavoki. Era vinakata mera lai cakava dua na cakacaka mera rawa ni saumi kina Turaga na mataka nikua. Neitou masu na timi ni Miracles Do Happen. Nomuni na cakacaka mana. Ko ni raica basikata na yalodra na loma ni screen Turaga, na vanua era sarasara tiko mai kina. Kemuni na Kalou, ko ni sa lesuva mai nodra veimataka na mataka ni siga edaidai. Tamaqu, bless taka na turaga ya. Ni bless taka na cauravou ya. Ni bless taka na marama ya. Bless taka na gone yalewa ya. Turaga na vuvale ya. Eratou gadreva tu na cakacaka. Tamaqu, ni bless taki ira na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga ni na cakacaka mana. Nomuni na cakacaka yaco vei ira kece na vaqara cakacaka tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko na vakavinavinaka, ciqomi tiko na vakabauta. Vua na imatai ni text, ciqomi tiko na vakabauta, na ikarua ni text, me na vakarokorokotaki kina na yacamuni. Masu na vakavinavinaka na vukumuni o Jisu. Sa yaco me neitou iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, eda sema tiko mai na mataka ni siga edaidai. Nuitaka ni da na vakabauta vakadinata tiko na nona dau cakacaka mana na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tala qase Varo, e rua tale na text sa tiko qo. Na neitou ta e vaqaqai tiko na nona vanua ni cakacaka, ka kerei na veivuke ni Kalou me kakua ni vakacegui mai na nona cakacaka ena mataka ni siga edaidai. Sa da qai masulaka oti ga qo na vaqara cakacaka. E dua na text e lako tiko mai qo, sa e vaqaqai tiko, sa vakarau cegu yani na nona cakacaka. Se o vaqara cakacaka, se o vakarau cegu na nomu cakacaka, na mata ni Kalou e dua kece tu ga. Ena rawa ni sotavi iko na mataka ni siga edaidai. Ya tale qase, matai ya, neitou ta, sa e vaqaqai tiko vakalawa ena loma ni vale ni cakacaka e cakacaka tiko kina. Sa tukuni tiko ni na vakarau cegu. Me masulaki na turaga qo, vaka tale ga kina, o dua tale na text qo, neitou ta, se bera tiko ni se taura na nona ilavo ena nona cegu mai na nona cakacaka. Sa lima na vula sa oti, sa oti qo e lima na vula na nona vakacegui mai, se bera ni taura e dua na nona ilavo. Qo ka e rua na text tale qase me na masulaki tiko vei keda, kevaka dou sema tiko mai na matavuvale qo, dou vakabauta, dou vakadinata, se kevaka o vakarorogo tiko mai, e tautauvata kei na nomu dredre se na nomu leqa na mataka nikua, na text wiliki tiko na mataka nikua, vakabauta, vakadinata ni Kalou ena cakacaka mana ki na bula qori na mataka ni siga nidai. Talatala qase. Turaga, keitou tacake vei kemuni na siga levu vinaka nikua. Au sa masulaka na Turaga na nona matavuvale sara ga eratou qiri tiko mai na mataka nikua. Vaqaqai tiko Turaga, sa tukuni tiko me sa vakacegu nona cakacaka. Tamaqu, keitou vakabauta na Kalou oqo se cakacaka mana tiko ga mai liu nikua ena veigauna kece sara. Tamaqu, era takoso tiko mai Ijipita ki Isireli Turaga, e 3 na milioni na tamata. Qai cakacaka mana tiko na Kalou. Era kana mataka lailai, era kana siga levu, era vakayakavi na noqu Kalou, baleta na cava? Na Kalou oqo e se bera vakadua ni bau veisau. O kemudou na matavuvale dou qiri tiko mai baleta na nomudou ta, dou vakabauta na Kalou, dou masumasu vakalevu, dou vakabauta tiko na Kalou oqo ena cakacaka mana. Ni oti na veimasulaki oqo, keitou vakabauta ena cakacaka mana na Kalou ki na nona bula o nomudou ta, baleta na cava? O vanua ni cakacaka e bulia o koya. Kaya na Same 24:1, sa nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga a sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko voli kina. Dou vakabauta ga na Kalou. Have faith in his God. Baleta na Kalou oqo e se bera vakadua ni bau veisau. Na ikarua ni text e qiri tiko mai, amen, e text tiko mai. Haleluya, sa masulaka na nona bula, na nodratou ta Turaga, amen. Na veika ratou lako curuma tiko Turaga, sa oti oqo e vica na vula, se bera ni tauri tiko na ilavo. Keitou vakabauta na ilavo oqo e nona tiko na Kalou, se nona lomalagi, se nona ka cava tale. E nona na Kalou levu na Yalo Tabu, na kai vuravura oqo. Ena siga vinaka nikua, dou vakabauta, dou masuta na Kalou, dou masu ga ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na Kalou, na Kalou na cakacaka mana. Ni oti na veimasulaki oqo, ena lako mai na nomudou ilavo, mo dou na vakacegu kina na gauna dredre oqo. Vinaka vakalevu Turaga na rua na text oqo Turaga, mai na imatai ni text, na nodratou ta e vaqaqai tiko Turaga, dou vakabauta na Kalou. Kei na ikarua ni text Turaga, se ratou wawa tiko, sa oti e vica na vula oqo, se bera ni tauri tiko na ilavo. Dou vakabauta tiko. Keitou vakabauta tiko na studio oqo e Suva, ni cakacaka mana tiko na Kalou ena isoqosoqo lotu oqo. E se yaco tiko ga nikua, ena yaco tiko ga me tawamudu ena vakatutu nikua. Ena yaca i Jisu keitou vakabauta tiko. Dou vakabauta, have faith in his God. Ena siga levu vinaka nikua, oqo saka na masu ga ni cikeva na Kalou, masu ni vakavinavinaka na neitou Kalou levu na Yalo Tabu, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, na mataka nikua e tomani tale tiko na text vei keda ena mataka ni siga edaidai, sa i koya na tale ga se na Kaci family mai Nasea. Ratou gadreva tale tu ga na veimasulaki na mataka nikua mai Macuata. Ratou text sara tu ga mai na mataka ni siga nikua. Vata kei na kena ikarua ga ni text, dua na gone qo e text-taka tiko mai na nona vola ni kerekere ke me baleta tiko na nona na, e scan mai valenibula, sa laurai tiko vei tinana ni sa tiko e dua na vuce ena nona yatevuso. Qo ka e rua na text, tale ga se dua na text, kerei tiko na Kaci family, ratou text sara tiko mai Nasea mai Macuata. Vaka tale ga kina e dua na text ni dua na gone, kerea tiko mai masulaki na marama na tinana ni lai scan i valenibula, qai laurai ni tiko e dua na vuce ena nona yatevuso. Masulaki mada ga na vuvale qo, nanumi tiko mai na text na mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na Kaci family ena siga nidai. Mai na vanua o Nasea, na loma ni yasana vakaturaga o Macuata na siga nidai Turaga. Lako tiko mai kina na noqu Kalou Turaga, na kerekere oqo Turaga, au sa masulaka na nodratou bula, masulaka na matavuvale ena siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni kemuni na veimaroroi, kemuni na veitaqomaki, kemuni Turaga ni na veiliutaki tale ga na nodratou bula ni matavuvale ena siga nidai. Sega ni kila na dredre cava ratou lako curuma, na gagadre cava tiko ena loma ni matavuvale. Na ka ga au vakabauta Turaga ni kemuni o ni rai basikata Turaga na neimami bula ena siga nidai. Kemuni ni kila na ka e sega ni kila na tamata, kemuni ni raica na ka e sega ni raica na tamata ena siga nidai. Turaga, na ligamuni me na dodo ena loma ni matavuvale ya, me na vakayaco ka ena loma ni matavuvale ya ena siga nidai Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu na vakacegu me na sobu tiko ena loma ni matavuvale ya ena siga nidai. Turaga, kevaka e tiko eso na sasaga ratou gagadre kina Turaga me vakatorocaketaki na matavuvale, Turaga, kemuni na vakarautaka na noqu Kalou ena siga nidai Turaga. Tamaqu, na curse kece ga Turaga, curse-taki tu kina matavuvale ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Au sa masulaka kina ena siga nidai Turaga, ni kemuni na tagutuva, vakarusa, vakamalumalumutaka Turaga na cakacaka ni butobuto ena siga nidai, na nodratou loma ni matavuvale. Turaga, vinaka vakalevu ni na bula na matavuvale ya ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, au sega tale ni guilecava, au masulaka vei kemuni na ikarua ni text. Dua na gone Turaga e biuta tiko mai Turaga na kerekere Turaga, na kena nanumi tiko mai na marama na tinana Turaga. E tiko na valenibula Turaga ena siga nidai Turaga, dua na vuce e laurai ni tiko Turaga na noqu Kalou ena nona yatevuso na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka vei kemuni ena siga nidai Turaga, ni o kemuni na Kalou dau veivakabulai. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana Turaga ena siga nidai. Tamaqu, kaya na iVola Tabu Turaga, o Lasarusa ni oti e va na siga va na bogi loma ni bulubulu Turaga, kemuni qai veivakabulai ena siga nidai Turaga. Tamaqu, na noqu Kalou Turaga ena siga nidai, na marama turuvi dra balavu Turaga, oti 12 na yabaki na noqu Kalou ena siga nidai Turaga, qai mudu dabedabe ni dra Turaga. Kemuni ni veivakabulai Turaga, baleta kemuni na vu ni bula ena siga nidai Turaga. Au sa masu na noqu Kalou ena siga nidai, kemuni Turaga ni veivakabulai na noqu Kalou vua na marama ya ena siga nidai. O iko na yatevuso, au sa vunauci iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mo cakava na nomu itavi, cakava nomu cakacaka ena siga nidai. Na itavi, na cakacaka ko a lesi kina mai vua na Kalou, o buli kina. kina ni siga nidai mo cakava, mo qai cakava me vaka ko sa vakaroti kina ni siga nidai. Tamaqu, sa masu na noqu Kalou ni siga nidai, na gacagaca taucoko loma sa vosa kina mataka ni siga nidai, ena kaukauwa ni yaca i Jisu Turaga, mo ni toso na noqu Kalou, mo ni cakacaka yaco, mo ni cakacaka mana Turaga ni siga nidai. Turaga, mai bura na delana, cavuka na qeteqete, na yavana kei ra Turaga. Tamaqu, na lewe kei na sui Turaga, na viciko kei na masela, na nave Turaga, na wawa levu, na wawa lalai Turaga. Tamaqu, na uto Turaga, na yatevuso Turaga. Tamaqu, na ivi lalai Turaga, na noqu Kalou ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka na mata, na daliga Turaga. Tamaqu, na vakasama, na vakanananu Turaga, na tiki ni yagona taucoko. Au sa masu na noqu Kalou mo ni cakacaka yaco kina ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu ni siga nidai, keitou sa vakatusa, kaciva na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na marama oqo Turaga kei na nona cauravou, text mai oqo Turaga, me ra na sotavi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Oqo saka na neitou masu, keitou masu ena vakavinavinaka. Keitou vakabauta na yaca oqo ni se bera vakadua ni veisau. E yacamuni ga Jisu neitou Turaga, neitou iVakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, kila ni sa mai toboki keda koso tiko ko gauna ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakalesuya tiko na vakavinavinaka, na vanua ga e dodonu me vakalesui kina. Sa i koya vua na Gone Turaga o Jisu Karisito na Tamada, na Luve ni Kalou bula, na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema voli mai ena loma ni dua na aua oqo na mataka nikua. Vakalesui tale ga na vakavinavinaka vua na director, vakatalega kina vei Mrs Rachel Vulaono, na CEO ni Mai TV, na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, o ratou na ilawalawa eratou mai veiqaravi tiko na nikua, vakatalega kina vei rau na italatala, rau digitaki mai vakamatau me keitou mai veitomani yani ena nomuni masulaki ena mataka nikua. Koya gona, ena Miracles Do Happen ena Mai TV, na muaicake ni noda koro turaga e Turaki, sa me vakanamata vei kemuni ko Jiova, solia vei kemuni na vakacegu ena mataka ni siga nidai. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.